musúlman Mog ókkoloré uskani der. Ehóno sairgúa manúic haça, ar thain sira haça aiccé, mogor hoddúrottu detail hoói no fari. Manúic sairó zon ziyata. Manúic sairó zon ziyata. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé momotor hóbor, Allar mazé rahmot gorók, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ziba uggúa añárar hóor mikká ma lage, Cék Ahmod buli ó Hadir Fara, Godduar. Gom manúic, Allaye rahmot gorók, zibar honókkan héndilla bad record nái. Tóile íba yó entekal óiye goto háliya, ziba 2 tarík eriya. Sei baki raha aró endilla beci manúic ókkol duniyaittú zargói de asé, dua goijjó bekkúnolla. Hás gorí Allar mazé Allaye bekkúnore ajar azim douk, tarár gunáre maf gorí douk, amin. Ar tarár hóbor azabore maf gorí douk, zará agottú giyói, ehón zargói hóboror mazé. Bekkúnottú zagói foribó. Háir honókiyór nái. Ar ziba niki hoóra, Cék Ahmod hoóidde, Allaye rahmot gorók, híba hás gorí Rohingyar thaim ore beci fosón goré de eçe bútore. Rohingyar hamore. Te héndilla uggúa manúic. Baki raha bekkúnolla dua goijjó, duniyaittú ziín furai giyói, furai zargói, bekkúnottú zaga foribó. Zaga híanore thík goríbolla buli ore tuñí hoddúr uggúa powerful gorí ore ebadot gorí zor hoddé cis yían. Ar ehón, din ziyán ehón soler, ehón din ziyán soler, yían beci kimoti, e din yíanor mazé gaib sára ebadot gorón. Yían óilde sobse better. Zeddúr faro. Allar dorbaror mazé yían beci kimoti. Añára ehón dusra side, decór side or mazé Doctor A Monge English edde Arobi, English edde, dase giyar mazé fañssán message giyaré diyé ASEAN or maincóre. Ekkán English ot, ekkán Burmese ot translate goijjá. Te endilla aró maincóre dibolla buli ore mouka ókkol diyé, aró bout manúic ókkol giyé de asé. Te ere Doctor A Monge diyé de yían dase. Decóttu fool óileyo, decóttu ekka gorí ore hóraf óileyo, ítarar Arkanolla buli ore zar arere ze, thú gore de héndilla ekkán mamela ba. Mesal, bekkúne hoódde íte leikké de engori. Hone? Doctor A Monge hoódde íte leikké de héngori fañssán sual híanor mazé Arkanor lai buli ore gura decólla no beci issá. Tóile hé hísabor uore decóitta ókkol zará asé, buddí goróiya, báboiya, decólla sóic rakóiya, hítara bekkúne hoitó saádde, gura decótti baró Arkanor dase mosala beci dhoóñr óiye néki? Gura decóre cánti goríbolla kucíc nogorór. Arkanore cánti goríbolla, Rakkáin pri, Rakkáin ókkolore cánti goríbolla kucíc gorór. Éilla kessú hotábattá ókkol decóitta ókkole lekér. Toi ASEAN or mazé hotá hoibolla, ASEAN or maincór loi hotábattá hoibolla buli ore Doctor A Monge foto loi ore bout kessú aró bútore asé endilla. Te decóitta ókkol onora báfo, oinno koume keéngorí ore ham gorér híyan. Oinno koume keéngorí ham gorér híyan, fañssán sual hoódde hín beci janta janta sual. Hín añárállai nuksan, Mogolla faida. Diyan sual de asé añárállai beci borbadi, tinnan sual tarálla faida gorí diya. Kiyá, Arkanor mazé tará beci issá hókumot sorkar gorédde héçe, dase Mok loiyóre dase Bormar nasekar loiyóre maramari ór, Bormar fulic loi maramari ódde, hotábattára ódde, hínor uore dase hotábattára hoiyé. Hínor bútore hoódde añárar hókumot ehón ziín soledde héçe, ítara hoódde 75 fisót, 80 fisót sorkar soler hoódde héçe, hínor uore discuss goijjé. Tóile añárar hotá hoçé, añára din bodin hórafor torof ezzon bade ezzon neilibólla kucíc goré. Agor furan furan matoiya, gail doiya, nuksan goróiya, hóraf goróiya, kissú mori zargói. Ar kissútti Allar dhor goillé koborot gilé bicí nuksan, há foribó, fiça há foribó. Tóile héinla nizam mari roiyé. Te ehón soledde wokto íbar mazé añára ítarar dul goríyore, mujma bandiyore, koumolla, decólla, araillalla, faraillalla, añára báfinne, onne añára ham yián gorídde yián, yián óilde osol hotá. Tarár uggúa maiyafua, uggúa morotfua dóri nigiyói de hóraf maincé. Yíanor uore tará, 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 tará ki lekíyore koumore uskani diyat asé. Ham yián successful no. Íba zonor fóñti fóñti eri diyore zaga híanottú zeçé dóri logil goi, Bangalor ekkán zagar mazé híanottú eri donor fóñti fóñti, Bormát fargai donor fóñti fóñti zeduggún bura ara Ruáingar uore lekóiya ókkol asé, munci ókkol, tere ókkol, bura báfoiya ókkol ziín asé, bekkín tarár loi aiyóre miler gai di. Kiyólla? Miler gai de, tarár loi ai fothó marer gai, hotá tuler gai. Kissúye cíkai der, ki hoó foribó de híanor mazé. Sorkare investigation goríyore cis yíanoré clear no goré. Tóile Mogor ziín hodún hóraf asé, decóre nuksan goróiya ziín asé, híine aiyóre dol ói óiyore tará, tará olfatari ókkol itaráre cíkai di di, taráttu hotá loi loiyóre lekér. Decóitta musolman Mog ókkoloré uskani der. Ehóno sairgúa manúic haça, ar tensira haça aiccé, mogor hoddúrottu detail hoói no fari. Manúic sairó zon ziyata. Manúic sairó zon ziyata, ar tensira haça aiccé de sairgúa manúic. Hoddúrottu aiccé aijjó foijjonto honó detail no fai, mogor manúic sairó zon ziyata, ó bi Rohingya. Kiyór goddonattú haçi felaiyé, húñc asé. Fiçóttu kuf maijjé, húñc asé. Átor rok haçi diyé, húñc asé. Tóile endilla mozbut manúic, giyani úne mozbuti asé de, héinle sairgúa manúic ehóno haça dahá zar. Tóile íno Rohingyar bútotti awaz, Rohingya zuban ibá awaz dedde no né? Ónara foijjonto dusra giyar mazé foóñsaile, yíanor ki óiye de yían detail foóñsaiyum. Tóile hoitó saidde ki, maincé tula uskanimulok hotá ókkol, yáni, dabai diya hotá ókkol, maincór lufal dade hotá ókkol de asé, lekíyore prosar gorí farer, hone Mogor lekóiya ókkole. Tarár koumoré yó ziyata gorí farer, kiyá leká iín fori fare de. Tarár zuban óiye de. Tarár zuban zettót óiye, tará leká iín fori, homottú hom fonná foijjé de íba yó de turamura lekíyore, buzíyore, héngoríyore, ham gorí farer. Añáráttu cis yían nái. Ya e hátot zane diyé te Urdut zargói. Ar e hátot Urdut gilé goi mottor oinno koumor hátot zargói. Urdu buzó ya hozon? Bormaye ki Urdu buzíbo né? Urdu fonná Bormar babote firiyore saibó né? Sorkare ar duniyaiye. Kiccú Urdut giyé de ítara Urdut zargói. Híanoré focus no forer. Lekér koumolla, lekin focus no forer. Rohingya koumor uore tuñí Urdut lekódde étalla. Ar kessú tuṭa-muṭa fare de héddur, Ingilícor mazé tuṭa-muṭa lekér. Híino fora hom de hétolla kiliyar no neeler. Aññí ziyán buzáito sair, hotá yíanor estecon foijjonto zaiyóre no foóñser. Bormá fonná ziíne foijjé híino tó endila. 27 kelas, 10 kelas foriyóre yó, te yó buzáito saádde eddur fonná, eddur mazé no buzé, no foóñser goi. Hotá iín eddur mazé no foóñser goi. Yíano adá buzá ói zargoi. Hétolla añárar gín añára fori no faronor zoriya dilot mazé ekkán kessú cis asór no. Hotá hoóde cis yíanor mazé hoddúr fúniyóre maincótte thaim no táke ar fúinto mone no hoó. Leká hoóde cis yíanor mazé lekíyóre hoddúr gilé yíanor zoriya maincór nas nas me roge roge de asé goli zagoi. Leká fori fare dite, foriyóre buzé dite, mozbut buzé. Hítare bi uçái no fare. Íte ham goré. Ze faáthot goríbo goró. Gomolla goré, ya hárafolla goré, mogor íte ham goré. Uitalla musibot dua, 98% héndila de, adá gawa de, 10% adá gawa de, ar 80% de asé ebbere hotá hoiya, buzóiya, buzái faroiya, leká buzóiya, héndila no de, etalla. To Moge dóri ainne de hítara dunúzonor hotá híinottú uskanimulok hotá hoi Mogor de asé path ókkol ziín asé íine ítarar koumore zager. Ítarar koumor bútore oin toiyar gorér. Héne? Toi hítara zai zaiyóre dhoóñr dhoóñr ministar ókkolor baáre duniyaittú hone giyé aile, héçe dol óibolla sorkare mouka der, kiyá sorkaror fottí de uá military rulor foinna de, foñti babai de, hétolla miliyó farer. Hítara English, Burmese translate goijjé habos ókkol tará oinno duniyar maincóre, ASEANor maincóre di farer. Tóile yíanor zoriya tarálla faida kiccú ór. Duniyai faida, duniyar antazariya. Yíanor mazé onora din iín bicí dhoóñr. Iínor mazé eilla dhoóñr de bicí dhoóñr. Allar mazé Allaye bicí kimot raikké din iínore, Zilhojjar 10 din iínore. Te iínore de asé onora ruza dóri rakí faro, Allattú mago, decór hotá hoó, bala musibotottú dure tákibolla, rakíbolla Allar mazé Allare hoó, ar Allaye bekkúnore bala musibot dure rakók, amin. Ar hayatore lamba gorók bekkúnor, Allar mazé. Iín cis ókkol Allattú mago, añárattú dec nái, Allah añárare ekkán dec hámaká de, oinno duniyar maincór dóil, añárare baca adde refugee hoi no fare fán. Añára yó kimoti boni fari fán, pakka imandar boni fari fán, fuain sáindore fonná fari fari fán, añárare ekkán dec de, en hoi bekkúne Allattú magon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.